Kuigi viimastel aastatel on Eesti meeste tervis küll paranenud, on meeste tervisenäitajad naistest endiselt kehvemad. Nii selgus tänasel mehe tervise konverentsil, kus tipparstid nentisid taas, et meeste südamega pole asjad korras. Kui Eesti naine elab tervena keskmiselt 59,5 eluaastat, siis mees 55,5 eluaastat. Kuigi Eesti meeste tervis näitab järjest paranemise märke, elavad meie mehed naistest 7-8 eluaastat vähem. Põhilised haigused, mis meie mehi kimbutavad, on südame- ja veresoonkonna haigused. Kui kokkuvõttes esineb neid meestel ja naistel võrdselt, siis meestel ilmnevad südame-veresoonkonna haigused rohkem just noorema seas. Kuni 50 eluaastani on meestel tunduvalt rohkem myokardi infarkti. Naistel on see ainult üksik juhtudel ja siis ka need on tavaliselt suitsetavad naised. Ja meestel on tunduvalt rohkem riskitegurid ühelt poolt, nende tervise käitumine on viletsam, nende tervise teadlikkus on viletsam, kuigi see on paranenud viimastel aastatel, aga see erinevus on ikkagi päris oluline. Südame veresoonkonna haigused on Eestis ka number üks surmapõhjuseks. Põhilised on ajuinsult ja südame lihase infarkt, mis ka suremus põhjustavad. Samas on üldine olukord siiski viimasel ajal oluliselt paranenud. Kui me vaatame suremuse numbreid kuni 65 aastastel, mis on maailmas selline kõige objektiivsem ja kõige tundlikum näitaja, siis on see langenud õnneks nii meestel kui naistel ja kõige kõrgem oli see Eestis 1994 ja sellest ajast nüüd, kui vaadata, meil on surmaregistrist väga kenasti see välja võetud, siis 70% on langenud see nii meestel kui naistel. Kui Eestis on 15% paaridest hädas viljatusega, siis umbes pooltel juhtudel on probleem just mehes. Suures osas on ka siin ebatervisliku elustiili tagajärgi näha. Viljatus põhjustavad ka teatud haigused. Kõige väiksem osa umbes 25%-l on aga mängida geneetikal. On erinevased geneetilised haigused, mis võivad tekitada olukorra, kus mehe keha ei toimigi nii, et seal on võimalik neid seemnerakke toota. Ja sellisel juhul on siis abiks tõesti kehaväline viljastamine ja hoopiski doono seemnerakkude kasutamine. Kui me mõnedel juhtudel suudame erinevate ka ravimitega aidata, siis muidugi on õnn nii-öelda kahepoolne. Ta on arst õnnelik ja kindlasti ka see paar õnnelik. Mehed on riskialtimad, suitsetavad rohkem, tarbivad rohkem alkoholi, esineb ka kaaluprobleeme. Need on peamised põhjused, miks on meestel rohkem tervisehädasid. Eesti mehed kardavad ka arsti juures käia, kuigi siin on asi paranenud, ütleb perearst Eero Sinilind. See on selline võib-olla ühiskondlik suhtumine, et mees peab olema tugev, ta ei tohi kaevata, ta ei tohi rääkida kurbadest asjadest ja rasketest tervisehädadest, nii et mees ikkagi kardab tulla arsti juurde, kardab, et äkki tal ongi midagi tervisega viga. Südame veresoonkonna haigused on 80% ennetatavad, 50% on meie enda kätes. Ikka regulaarne liikumine, tervislik toitumine, mitte suitsetamine ja piisav uni on need, mida igaüks ise oma tervise jaoks teha saab. Tallinki laev Isabelle on alates tänasest koduks sadadele ukrainlastele. Laevale jõuavad inimesed hotellidest, kus nende majutusaeg on juba lõppenud. Ühtekokku saab laevale 4 kuuks eluaseme üle 2000 Ukraina sõjapõgeniku. Ukraina sõjapõgenike majutatakse alates tänasest kruiisilaevale Isabelle, mis pidi tegelikult eile alustama Riia-Stockholmi liinil. Selle start lükati aga edasi ning riik sõlmis Tallinkiga lepingu selle kasutamiseks majutuspinnana, sest hotellid on liiga kallid. Tallinnasse on hetkel jõudnud umbes 3500 sõjapõgenikku. Siia Isabelle laevale on kõigile sõjapõgenikele mõeldud üpriski identsed kabiinid. Vaatame siis siia sisse ja vaatame, mis meile siit paistab. Noh. Näib, et iga üks, kes on Rootsi kruiisil käinud, teab sarnast vaatepilti. Siin on siis selline mugav nii-öelda tiivanvoodike ja kajutisse mahub magama 4 inimest, kui need siin kõik need voodid siit alla tõmmata. Ja siin on ka täitsa tavaline selline, ütleme, hügieeniruum. Siin on magamiskohti 2200 ja praegu on leping sõlmitud 2100 inimese majutamiseks. Kuigi laevas võib minna üpris kitsaks, leitakse, et see on pisutki inimlikum ja privaatsem kui mõni angaar või võimla. Kokku proovitakse panna peresid, kuid ka üksikele põgenikele loodetakse teha turvaline jaotus. Me hoiamegi koos peresid ja ka püüame siis omalt poolt, ka siis kui on tutvusringkond, suuremalt ka neid lähestikku paigutada. See paik siin laeval on mõeldud showbaariks, muidugi siis, kui laev oma tavapärast tegevust teeb. Praegu aga kaalutakse mõtet, et sellest võiks saada hoopis koht, kus Ukraina õpilased saavad kohaliku e-kooli sisse ja saavad e-õpet siin jätkata. Nii et minu arvates
ma õpiks hea meelega sellises koolis. Ma arvan, et me oleme siin väga palju püüdnud seintele kleepida seekord natukene Ukraina toonides silte rohkem, mida me tavaliselt ei teeks. Me oleme selleks endale ettevõttesse palganud ka ukrainakeelse tõlgi, keda me tavaliselt palgal ei ole hoidnud. Oleme püüdnud seda laeva teha natukene rohkem rõõmsamaks. Täna on siia saabunud 270 inimest. Toitlustust pakutakse 3 korda päevas. Kohale saabunud ukrainlased on eestlaste vastuvõttu suhtes väga tänulikud. Paraku on lisaks füüsilisele peavarjule nende kohal ka suured murepilved. Семья моя осталась на Украине. Сюда я приехала с подружкой и с её сестрой. Мы сюда приехали так. У меня осталась на Украине бабушка. Она сказала, что она не поедет. Так как она в возрасте уже, она сказала, что я не поеду. Я не могу оставить свой дом. Учеба ребенку. Первое место всегда, потому что все, что я могу получать в этой жизни, я думаю, что то, что человек понимает, и очень, чтобы хорошего человек учился и принимал. Учеба, первое место ребенка. Majutamiseks on leping sõlmitud esialgu 4 kuuks. Ühe öö kulu on siin inimese kohta 25 eurot ja toitlustamine 10 eurot. Ehk siis kokku kulub põgenikele laeval ligi 9 miljonit eurot. Tallinna koolid soovivad, et lastele pakutav koolitoit oleks võimalikult kvaliteetne ja tervislik. Selleks on ühinetud üle Euroopalise rohkem kui 3000 kooli kaasava projektiga, mis lubab muuta koolitoidu valmistamise protsessi keskkonnasäästlikumaks ja tervisele kasulikumaks. Toidu teema lisatakse ka õppekavadesse. Euroopa Liit toetab tihti keskkonda säästvaid ja inimeste tervist arendavaid projekte ning nii sai teoks ka uus koolitoidu edendamise missioon. Eriliseks teeb idee aga see, et toitu käsitletakse laiemalt kui ainult sööklates toimuvat. Tegelikult meil on lapsed päris teadlikud, mis on tervislik toit, aga nad ei tee tervislike valikuid. Seega me siis tahame, et me viime selle teadmise toidu koostisest, toidu tervislikusest lapseni läbi nende käitumisharjumuste muutmise. Tulevad talude külastused, et näha, kus see toit tuleb, kuidas kasvab, milline toit on siis kasulik. Koolis tulevad sellised ühiskokkamised. Lisaks seltsitegevustele soovitatakse tuua koolidesse ka kvaliteetseid retsepte ning koolitada ka kokkasid, et uuendusmeelsus neis püsiks. Läbimõeldud toitumine on väga oluline komponent, et vältida tõsisemaid terviseprobleeme täiskasvuneas. Seega, mida varem sellega alustada, seda parem. Tervisliku toitumise teadmised on juba ka laiemalt teada, et ikka see selline juurvilja osakaal on seal hästi oluline. Ja et siis võib-olla see valkude pool ei tuleks siis ainult lihast, mitte see liha ei ole seal oluline komponent, vaid oleks rohkem ka näiteks sellised läätsesid ja herneid ja sellist taimset valku seal sees. Projekti eestvedajad loodavad, et Tallinna koolid näevad selles head võimalust ning astuvad veel ühe sammu toidukultuuri arendamise suunas. Ma arvan, et koolitoidu kvaliteedis on toimunud väga suur arengu hüppe, vaatamata sellele, et koolitoidu hind on jätkuvalt selline, nagu ta on. Meil täna enamus koolides on võimalik õpilastel valida ise endale sellist toitu, mida nad tahavad süüa. See söögikultuur on paranenud, aga kindlasti on siin veel väga-väga pikad sammud astuda. Projekt kestab 4 aastat ning hõlmab 12 Euroopa riiki. Valitsus otsustas täna siduda ka sel aastal sarnaselt 2 eelneva pandeemiast mõjutatud õppeaastaga põhikooli lõpetamine lahti lõpueksamite tulemustest. Põhikooli lõpueksamid on sel õppeaastal kohustuslikud, kuid eksamitulemused ei ole põhikooli lõpetamise otsuse tegemise aluseks. Ühtsete põhikooli lõpueksamite ja põhikooli koolieksamite hindamistulemused esitatakse protsendina maksimaalsest tulemusest. Otsus tehti põhjusel, et õpilaste õppimisvõimalused on viimastel aastatel olnud ebavõrdsed, sest nakkuskollete tõttu on vaheldunud kontakt- ja distantsõppe ning paljud õpilased on pidanud ka eneseisolatsiooni tõttu nädalaid distantsilt õppima. Põhikooli lõpetamiseks on vaja sooritada põhikooli lõpueksamid, milleks on eesti keel või eesti keel teise keelena, matemaatika ja 1 eksam õpilase valitud õppeaines. Suvi on tulemas ja Tallinna linn kaalub võimalust taastada öiste bussiliinide sõidugraafik. Tallinna noortekogu on edastanud linlaste soovi, et ka öisel ajal oleks võimalik bussidega koju sõita.
Linna inimesed on enamasti ööbusside käiku andmise pooldajad. Ööbusse oodatakse nädalavahetustel. Oleks poolt, see oleks hästi praktiline mulle. Ja, aga ei tea, kas seda saaks teha. No, tuleks teha vastu uuring, et kui suur vajadus selle järel on. Näiteks, kui ma lõpetan öösel töö, siis mul on sellega väga hea koju minna. Tallinna linn on päri, et mõte väärib kaalumist. Ööbusse on varemgi linnas kasutatud erinevate suursündmuste ajal, näiteks laulu- ja tantsupeod. Ma arvan, et kui see võimalus oleks, siis midagi poolt. Ja. Aga mille pärast? Selleks, et öösel ka ühistransporti kasutada. Teate, mina olen nii vana inime, mina öösi väljas ei käi. Praegu me töötame välja põhimõtteid, mille alusel võiks tõesti Tallinnas samuti hakata käima öötransport. Seda küll mitte igal ööl, aga eeskätt nädalavahetustel. Ja praegu me töötame välja ka suunad, kus võiks selline pilootprojekt leida ka katsetust. Tuleb möönda, et tõesti meil kunagi oli see eksperiment, ta oli seotud teatud riskidega. Noorte valikogu märkis, et öised liinid suurendaksid hilisõhtul või öösel töötavate linlaste ohutud koju ja tööle jõudmist. Samuti vähendaks kiire ja mugav ühistransport vajadust liigelda linnas autoga. Paljud noored ja ka lihtsalt linnaelanikud lõpetavad oma tööd hilja õhtul, võib-olla isegi ööl, või neil algab töö veel sel ajal, kui ühistransport ei käi. Ja ma arvan, et meie initsiatiiv avada Tallinnas öine ühistransport on väga hea ja ta nagu aidab seda probleemi lahendada. Võimalike ühiste liinidena tõi noortekogu välja Lasnamäe, Haabersti, Põhja-Tallinna ja Pirita. Öised bussid võiks sõita vähemalt kord tunnis.